al andarla se siente como un zumbido o un ruido en las ruedas, probablemente sea esto. El problema son los rodamientos. Acá pueden ver cómo está este, y de este lado no lo tiene. Quedó la parte del rodamiento clavada adentro, y la parte de adentro, el rodamiento, el bolillero, todo, se rompió todo. La forma correcta para clavar los rodamientos es calentando, para que el aluminio dilate y el rodamiento pueda entrar sin golpearlo tantas veces. En este caso nosotros contamos con pistola a calor, si no se puede hacer en alguna hornalla, despacito. Cuando lo calentamos bien, vamos a proceder a pegarle despacio. Nosotros le vamos a pegar con este prolongador, primero a este para poder sacarlo. Ahí está. Pueden ver que ya salió. La idea de calentar bien es para que dilate el aluminio, pero no por eso va a salir solo el rodamiento. Siempre algunos golpecitos hay que darle, pero es para no golpearlo tanto y que no esté tan clavado el rodamiento. Del otro lado, como se rompió, vamos a calentarlo un poquito más y le vamos a dar con un planito despacio en la parte del labio en cruz. Vamos a tratar de darle para poder sacarlo. Bueno, acá tenemos de vuelta la llanta caliente. Acá tenemos los dos rodamientos nuevos. Compramos marca Nachi, que anda muy bien. Así que bueno, ahora vamos a proceder a clavar los rodamientos nuevos. Le pusimos un poquito de grasa, con cuidado sin quemarse. Lo voy metiendo ahí. Si ven que se pone muy pesado, volvemos a calentar un poquito más y después le vamos dando unos golpecitos. Si ustedes tienen el eje de la rueda, también lo que se puede hacer es pasarlo al eje y darle unos golpes acá arriba del eje. Bueno, ahí puede que ya fue. Le hago bien el rodamiento. Y recuerden que de este lado, antes de clavar el otro rodamiento, lleva un buje, que es el que apoya los dos rodamientos. Primero va el buje adentro, recuérdenlo, y después va el otro rodamiento. De la misma manera lo clavamos de este lado. Recuerden siempre poner el buje del centro. Ese buje hace tope en los dos rodamientos para cuando aprieten la rueda, el rodamiento quede girando libre. Si no, se aprieta el rodamiento y se pone pesado. Así que bueno, mi gente, gracias.